Caanṭha caan sunglawi a kan pe i a biathiang i hrawm kho dingin nunnak a kan onhtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Hallelujah! Atu ah Gospel Ministry International thawngṭha chimnak program in keimah zong a zarhkuanak ah thawngṭha van chim ve ding dirhmun ka dir tikah kai lawm taktak a si. Atu bantukin thawngṭha ai hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. I tutan ah Zawtnak ruangah bia an zong phan kho loin le i pum kho loin kan um hna. Hmunkhat ah thlacam ṭi kho loin kan um hna. A hlei in atu ah Christmas kan van phan cang lai. Kum thar zong kan van phan cang lai. Atu kan dirhmun te ning te a si si ahcun Christmas zong biakinn ah hman khawh a si lo, sang le zawl zong in hman khawh a si lo, Khrihfabu zong in tuah khawh a si lo tikah hin taksa lei kan ruah cun ngaihchia ngaingai ko. Sihmanhsehlaw atu bantuk lio caan zongah Nulepa tampi hna, fanu fapa hna tampi hna nih atu bantuk hin online in thawngṭha thazaang rak la in le biakinn ah i pum kho in Christmas dong kho hmanh hlah usih law innchungkhur khar te ah Jesuh Khrih cu kan nunnak ah rak dong ve ding in timhtuahnak kan neih mi cio cungah hin Bawipa thluachuahnak um seh law innchungkhur khar in Jesuh Khrih chuahcam tuak kan rak donnak ah khuaruahhar in Bawipa sin i a rak rami Thiang Thlarau ṭhawnnak ṭhanghnak nun kan tinconak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. I atu caan ah nannih he thazaang la ṭin hlah sih ti ka duhmi cu Christmas thawngṭha in thazaang kan la hna la ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna. Bawipa nih damnak kan pe seh. Hmaizarh cun Christmas ni le thla zong zarh caan zong Jesuh Khrih chuah camtuak ni Laimi nih kan hman tawnmi thla 25 lei zong kan van panh cuahmah cang. Atu caan ah hin a Christmas ni taktak ah cun thawngṭha atu bantuk hin mah le Khrihfabu live thlahmi maw innchungkhur khar cio maw rak don cio a si lai caah thawngṭha tu bantukin kan chim khawh lai lo caah khan atu ah a hlei in Christmas he ai pehtlaimi thawngṭha i hrawm ding in tutan ah ka van in timhtuahmi a si. Tuzan nithum ni zan in thawngṭha ka chim lai i nileni ninga ni ka chim lai. Ma cu khawh cun niruk ni zan khi Bawipa nih lam an kan on i damnak an kan pek a si si ahcun Christmas concert zong tuah ding in kan i tim i hika ah thangṭhatnak hla sa ding in kan sawmmi hna zong minung 18 hrawng an si. Khi Christmas concert ah khin live in van thlah a si lai caah khan kan zatein kan i tal i cu thangṭhatnak in kan tincomi luatnak kha kan hmuh khawh ve le kan tinco khawh ve cio nak hnga ding caah khi program zong a tlamtlinnak lai thlacamnak in i bawm rih ko hna usih ti kha ka van in sawm hna. Khi ni khi zan i ṭuanvo a kan lak piaktu hna si hna seh, thangṭhatnak hla a kan sak piaktu fanu fapa an zate cungah Bawipa kutcak a lang i an sak cute ti i hla ngeih sawhsawh le kan nunnak ah aw concert pei si cu ti i zei kan ti la hei zoh sawhsawh si loin atutan concert Christmas concert nih hin hla an sakmi nih hin zeitluk in dah ka nunnak ah rian a ṭuan, zeitluk in dah ka nunnak ah thluachuahnak a ka coter lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭihnak, phannak le ka luat khawh lomi ṭemṭawnnak vialte chung zeitindah ka luat khawh lai timi nun kha kan nunnak ah kan tinco khawh nakhnga ding caah thlacamnak he rak hngak cio hna sih ti kha ka van in sawm hna. Kan thlah caan cu atu atu tik caan te hin a si ko lai. Kawlram lei ca cun zan nazi 7 ah khan a si lai i cuticun cu concert ah cun kan zate i tel kho hna usih. Nan hawi le zong kha van chim cio hna u law share nak le macun pakhat le pakhat zei kan ti la thawngpang i peknak khan thazaang rak chuah cio rih ko hna usih ti zong kha hika hmun hin ka van in sawm hna. I atu ah tuzan ah Cathiang ka van i thimmi cu Luka thawngṭha dal khat caang 34 in caang 38 nak tiang kha ka van rel lai. Luka thawngṭha dal khat caang 34 in caang 38 nak tiang kha hika hin ka van rel lai. Mary nih vancungmi cu a thawh i, "Ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai?" tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i, Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hallelujah! Thiang Thlarau kha a ti na cungah a phan lai. Cun Pathian ṭhawnnak kha na cungah ai fu lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian fa tiah ti a si lai. Hi hlei ah na rualchan Elizabeth kha a tar lei ah fa a pawi i a cing ti i rak ti tawnmi kha atu hi a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo tiah a ti. Mary nih a thawh i kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bantuk cun ka cungah si ko seh tiah a ti i vancungmi nih cun an kaltak. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu zan ah a tlang van tar bantuk phun in ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun hika 38nak zawn kan van relmi kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh. Kei cu Bawipa sal ka si ko, na chim bang in ka cungah si ko seh timi tlangtar in tuzan ah thazaang la ṭi hna usih ti kha hika hmun ah ka van in sawmmi hna a si. Atu nai cathiang kan van relmi ah khan a hlei in kan thinlung ah zei kan ti la i chinchiah ding le nunpi ding in ka van in sawm duhmi hna cu a pakhatnak ah Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai. Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak kha na cungah aa fu lai timi zawn te le macun 37nak zong Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo timi kha le 38nak zawn kei cu Bawipa sal ka si ko, na chim bangin ka cungah si ko seh timi zawn te kha a hlei in hi tu atu caan tu zan ah van zoh hna usih law kan nunnak ah thazaang la hna usih ti kha hika hmun ah ka van in sawm duhmi hna a si. I atu ah Mathai chungah kan van zoh tikah khan zeithla kan hmuh lai ti si cun Mathai dal khat chungah khin Mathai dal khat chung 18 in na van rel lai i pahnih chung pawl kha van rel tuah hmanh law ma cu khawh cun atu na i ka van rel mi ah khan Luka thawngṭha Jesuh Khrih a hrinnak kong he pehtlai in 26 in a hramthok in na van rel ahcun zeithla na hmuh lai ti si si ahcun Joseph sin i vanmi ai langh tikah, Mary sin i vanmi ai langh tikah, tukhal hna sin i vanmi an i langh tikah zeitindah bia an thok ti cun ṭih hlah ti si, na thinphang hlah, ṭih hlah ti kha si. Hallelujah! Ṭih hlah, na thinphang hlah tiah an ti i cu a ṭih le thinphan lawng kha si loin an sinah khan thawngṭha, a thawngṭha taktak kha an sinah khan vanmi nih khan an rak phuan ti kha kan hmuh. I atu lawng ah hin si lo, a dang zong hi kan van zoh tikah hin zeidah kan hmuh tawn ti si cun cathiang kan zoh tikah kan hmuh tawnmi cu vanmi le minung an i ton tikah Pathian cu zei kan ti la, minung langin minung bantukin minung hna lakah a van i langh tikah khan zeidah a ti tawn ti si a si cun ṭih hlah ti kha si ko, ṭih hlah, na thinphang hlah ti kha a si lengmang. Le cu caah cun atu caan ah a pakhatnak ah van zoh hna usih ti ka duhmi cu zei ruangah dah cathiang nih hin ṭih hlah an kan ti hnga, zei ruangah dah cathiang nih hin na thinphang hlah ti an kan ti hnga ti hi na ruat bal ma ruat bal lo hi a ruah awk ka thei lo. A ngaingai te ti si ahcun minung hi nifatin kha van i zoh tuah hmanh usih law kan nunnak in a hlei in atu bantukin virus lak nain zeitluk in dah kan ṭih. Zoh hmanh u law, atu COVID-19 he pehtlai in a ngaingai te ti si si ahcun Bawipa nih hin kan veng hlah seh law aw, kan dawr thil kainak zongah khin daw zawtnak rungrul lawng te si ko cu. A ngaingai te ti cun datsi kha kan motor datsi kan van rawn le kan tlaihmi thir ah khin zawtnak rungrul lawng te a um. Cu lawng a si ma si hlah i inn ah kan nih pawl apartment ah a ummi kan si tikah hin apartment ah ummi le bang cu minung tampi kan i hrawm. Post zong an kan pek tikah thir an tonghmi kut i an tlaihmi apartment kan ṭum kan kai i inn tang ah zei bantuk zawtnak a ngeimi zong kan thei hna lo. An tonghmi chungin pei a ngaingai te ti cun kan hei tongh ve mi kha a ngaingai te ti si ahcun zawtnak rungrul lawng te he khin dawh a um ko cu. Sihmanhsehlaw cu tuk i ṭih a nungmi lakah nihin ni tiang kan dam rih le nihin ni tiang thawngṭha bia kan i hrawm khawh rih le, hallelujah, nihin ni tiang kan ei kan din rih khawhmi hna hi, kan cawl kan cang rawh khawhmi hna hi a ngaingai te ti cun Bawipa huhphenhnak lawng te a si. Ṭihnak in kan khat maw khat e, phannak in kan khat maw khat e, kan um kan kalnak ah kan phang dih, dawr kan kal tisik an hnah pawl kan van caw ciammam le kha hlan ah khan ka tonghmi ka tonghmi an hnah ah khan ka tonghmi thingthei kha keimah hlan ah zawtnak COVID zawtnak rungrul a neimi nih rak tong sehlaw kan thei ṭung lo. A tongh bak khan kei nih va kal ning le va tawng ning le cuticun pei zawtnak rungrul cu a kai ko cu. A ngaingai ti ahcun cu dirhmun cun kan dir ko dakaw. Cun cun kan ṭih kan phan buin nifatin kan ṭhu kan dir kan um kan kal kan tlong leng le cu ṭih phannak chung cun Bawipa nih atu chun ni tiang damnak an kan pek rih. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chim duhmi cu cu kan ṭih kan phannak chungin himnak. hnangamnak daihnak a kan petu hi Bawipa a si. Hallelujah. Cucu te cu tu atu i Christmas caan sunglawi ah hin a thar in kan nunnak ah thazaang van la ṭhan hna si ti ka duhmi a si. Vanmi le minung Bawipa nih a vanmi hna minung sinah thawngṭha thlah dingin chim dingin a van thlah tik hna hin an chim hmasat bikmi cu thawngṭha an chim hlan ah ṭihnak phannak kha ṭih hlah na thin phang hlah ti si zungzal a si ko. Cu ruangah cun zei ruangah dah kan ṭih lai lo, zei ruangah dah kan phan lai lo ti hi nunnak ah hin ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo timi te kha hi ka hmun hin ka van chim duh. Zei ruangah dah ṭihnak ningzahnak timi thinphannak pawl hi minung kan nunnak hin zei ruangah dah a rat timi kha zeitindah cu hlan ah cun hihi minung nih a ngaingai te ti cun kan neihmi a si lo. Eden dum ah Evi le Adam Pa Pathian he sertu Pathian he an kan lengṭi lio ah khan ṭihnak timi kan hmu lo. Ningzahnak zong kan hmu lo, phannak zong kan hmu lo, a ngaingai te ti a si ahcun hnangamnak, daihnak, lawmhnak he an khat le sertu Pa Pathian he khan nuam tein Eden dum chungah an tlong leng ti kha kan hmuh. Cucaah cun ṭihnak kan timi vialte hna, phannak kan timi vialte hna, ningzahnak kan timi vialte hna, zawtfahnak kan timi vialte hna, sunghzatlaknak kan timi vialte hna hi, harnak kan timi vialte hna hi a ngaingai te ti si ahcun sual in a rak chuakmi lawng te an si. Sual in ai thokmi lawng te a si ti kha hika hmun ah hin van chim ka duh. Kha kan van tuak hmanh tuah hna lai. Kan Bawipa Pa Pathian sertu Pathian nih Evi le Adam Eden dum chungah a tlonlenpi lio hna khan a ngaingai te ti si ahcun ṭihnak an neih ṭung lo, phannak an neih ṭung lo, ningzahnak zong a um ṭung lo, lungretheih le sivanghnak zong a um ṭung lo. Nuam tein an tlong leng. Sihmanhsehlaw ei hlah a timi thingthei kha an ei le cangka thok in cathiang kan rel tikah Genesis ah zeidah kan hmuh ti si ahcun cu ei hlah a timi te kha an ei le cangka tein zeidah an cang ti cun ṭihnak in an khat ti kha kan hmuh. Ningzahnak in an khat ti kha kan hmuh. Phannak in an khat ti dawh kan hmuh kha. Cu ruangah cun pei Bawipa nih zanlei sangah Evi le Adam he khoika dah nan um, khoika dah nan um tiah a van auh tik hna khan kha kan ṭih an ti cu, kan ning a zak, cucaah cun kan i thup ti si kha. Cucaah cun sual Bawipa nawl ngaih lonak, Bawipa a nawl an ngaih lonak in Evi le Adam ci ruang vialte kan nunnak ah kan comi cu ṭihnak, phannak, ningzahnak, retheihnak, sifahnak, harsatnak, atu bantukin zawtnak tlangrai a phunphun hna hi an si ko. Cucaah atu ah vanmi nih minung kan sin i bia an chim tikah ṭih hlah, na thinphang hlah, na cungah daihnak um ko seh ti an kan timi hi sullam tampi a um ti hi chim ka duh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Keimah nih cun Bible hi a hram a thawk in a dongh tiang a rel te cun ka rel lo na tein Google ah khin research na tuah si siah cun zeithla na hmuh lai ti siah cun ṭih hlah timi fear not, don't be afraid timi pawl khi zeithla na hmuh lai ti siah cun voi 300 le voi 60 le voi nga bak a um. Voi 300 le voi 60 le voi nga a um i cucu cu Bible a relmi bantuk pawl a ṭial ve mi nih khan an research ve mi nih khan an van ṭial mi a si i ṭih hlah ti kha voi 300 le voi 60 le voi nga um le cu nih cun zeithla an chim duh ti si si ahcun kum khat ah hin ni 300 le ni 60 le ni nga a um. Kum khat ah hin ni 300 le ni 60 le ni nga a um i hi ni 300 le ni 60 le ni nga ah hin a ngaingai te ti si ahcun Bawipa nih zingka ah a ni a fa nan ha kan thawh le cangka ten ṭih hlah. Hallelujah. Ṭih hlah, na thinphang hlah, na cungah daihnak um ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭih hlah, zing khat kan chuak ṭih hlah. Zing khat kan thuak chun na tlak na ṭhut dirnak ah ṭih hlah. Zing khat a chuak ṭih hlah ti hi dawh. Ni 300 le ni 60 le ni nga chung bak hi dawh ṭih hlah tiah hika hin Bible ah ṭih hlah tiah ni 300 voi 300 le voi 60 le voi nga chimmi hi i lak hna usih ti si. Cucaah cun nang zong i lak ve. Bawipa nih ṭih hlah a kan ti. Kha Mary nih hin zeidah a ṭih hnga ti hin nan ruat? Mary nih hin ṭih ding hi tam tuk a ngeih. Mary hi vanmi nih nau a pawi ding, Thiang Thlarau in nau a pawi ding an rak chimh lio ah hin kum zeizah dah a si hnga tiah scholar pawl, Bible thiangsam pawl kha an van chim lengmang i a tam bik an i hrawmmi cu zeithlah si ti cun Mary hi kum 14 hrawng te a si ee ti si. Khan fanu nu le pa hna fanu fapa a ngeimi hna kum 14 nan innpa chakthlang hin kha van zoh hmanh hna u. Kum 14 cu nunghakchia an si rih. Kum 14 cu nunghakchia an si rih i khi kum 14 te khi na mitthlam khin van suai hmanh law khi nih khin na fanu a si si na sinah rak ra seh law vanmi ka sinah ai lang i oh kum 700 chung Messiah Israel mi nih an rak hngah. hngahmi, an rak hngah lengmangmi, zei bantuk sinin dah a chuak lai ti an rak hngah lengmangmi Messiah Jesuh Khrih cu nangmah sinah a chuak lai, nangmah in a chuak lai ti a vanmi nih a ka ti cu ti a rak in ti tuah seh le zeitin dah na ti hnga? Hngalsan kan ti ko la, na ning hngal te le hi bantuk bia chim ti hlah tiah kan ti hna la le dakaw kha kan fale kha kan sik hna la, kan thah deng hna lai hi aw. Van tuak man u. Nan chim hna le nan lih le nan hrokhrol lawng te chim hlah, mah bantuk chim hlah kan ti hna la le kan fale kha kan thah deng hna lai cu. Kha van tuak hmanh u. Cu dirhmun cu khi na mitthlam khin van suai hmanh law cu dirhmun na fanu kum 14 hrawnghrang, kan fanu kum 14 hrawnghrang nih Thiang Thlarau nau ka pawi la van ti seh law makha amah nunnak i a ton dingmi, a hmailei a ton dingmi a challenge vialte, nu le pa sining in, u le nau sining in kan ton dingmi ningzahnak, thinphannak, ṭihnak vialte khi van tuak hmanh. A tam taktak a si. Cucu cu Mary nih a ton ding a si. Nihin ah van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun nifatin kan nunnak ah hin nang le kei zong hi ṭihnak in kan khat lengmang ve ko. Kan tonmi ṭihnak hi a tam tuk. Mary bantuk in rak tonmi ṭihnak a si lo hmanh ah ai dang tein tonmi ṭihnak le phannak hi nifatin kan ton zungzal ko. Cu lio ah cun Pa Pathian aw cu zeidah a si ti cun ṭih hlah, hallelujah, na thinphang hlah, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭih hlah, na thinphang hlah, zeicahtiah cun keimah nih kan umpi ko lai ti khi si cu. A si nih cun zei ruang dah kan ṭih lai lo, zei ruangah dah kan phan lai lo timi kha Isaiah 43 nih an kan chimhmi te kan van zoh ta lai. Isaiah 43 1 le 2 chung i kan van hmuh a si, kan van rel tik a si sia cun kan hmuhmi cu nangmah an sertu Bawipa nih hitihin a ti, a ti. Hallelujah. Atu caan ah hin mu, tu zan caan ah nu le pa hawi dawt u le nau vialte hna, nangmah le keimah a kan sertu Pa Pathian nih hitihin a ti. Nangmah le keimah a kan sertu Pa Pathian, cungnung bik Pa Pathian, Bawipa nih zeitindah an kan ti ti si ahcun na thinphang hlah ti a kan ti. Hallelujah. Na thinphang hlah, kan huhphenh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na thinphang hlah, kan huhphenh lai. Pathian bia cu a rawk lo. Bawipa nih bia an kan kamhmi hi a rawk kho lo. Mathai chungah zeitindah a ti ti si ahcun van le vawlei hmanh an rawk lai a ti. Van le vawlei hmanh an rawk lai sihmanhsehlaw ka bia fang khat hmanh a rawk lai lo a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Van le vawlei atu na hmuhmi sermi thil vialte, na pawngkam, na hnu, na hmai, na inn, na lo van zoh hmanh hi, thingkung ramkung hi, van na hmuhmi pi vawlei nika thlapa vialte an rawk dih lai. Sihmanhsehlaw a rawk lo dingmi cu Pathian bia a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A rawk lo dingmi Pathian bia nih atu caan ah nang le kei cu zeitindah an kan ti ti si si ahcun na thinphang hlah, kan huhphenh lai ti an kan ti. Pathian huhphenhnak hi a biapi tuk. Bawipa huhphenhmi si hi a sunglawi tuk ko lo maw? Bawipa nih kan huhphenh lai a ti tikah hin mu, a kan huhphenhnak kha a ngaingai te ti si ahcun cucu chung cun kan huhphenh la timi pakhat te lawng hi si lo, kan huhphenh lai a ti caah hin kan cung la kan chungkhur khar ah a cang dingmi thil, ningzahnak, ṭihphannak, ngaihchiatnak, mualphonak, sungzatlaknak, fahnak, zeizong vialte chung khin dawh kan huhphenh lai. Bawipa nih a ṭha bik ti ning in kan hruai lai ti si cu. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Pathian thangṭhat in um ko seh. Atu caan ah Bawipa huhphenhnak tang um na duh maw? Hallelujah. Atu caan ah hin Bawipa huhphenhmi chungkhur khar si na duh maw? Atu caan ah hin Bawipa nih huhphenhmi fanu fapa si nan duh maw? Fanu fapa, kan fanu kan fapa kan mit hmuh lo ah zei an tuah zong kan hngalh lomi, sianginn an kainak ah zeiti an ṭhut dir zong kan hngalh lomi fanu fapa hna Bawipa nih huhphenhmi si hna seh ti na duh ko lo maw? Na duh a si si ahcun kan huhphenh lai, nangmah an sertu Bawipa nih ka ti a tinak hi zum hna si law cu sertu cu panh ve hna su ti hi hika hmun hin ka van in sawm hna. Zeitindah a ti ti si cun nangmah cu a ti, na min in kan auh, keimah ta na si. Hallelujah, a sunglawi tuk ee. Nangmah cu na min in kan auh, keimah ta na si ti. Bawipa nih a kan sertu Bawipa nih zeitindah an kan ti ti si cun na thinphang hlah a kan ti lawng si lo, kan huhphenh lai an kan ti lawng si lo, zeitindah an kan ti rih ti si cun nangmah cu na min bak in kan auh i keimah ta na si ti an kan ti rih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kannih cu Denmark i a ummi kan si caah Denmark hoih in ka van chim lai i kan fale hi Denmark pawl nih khan Lai min chim kha an i har tuk le Mawi ti hna khi N A W I ti hna khi Mawi ti hna khi Maui an ti hna le anmah le anmah min an i auh zong an i thei ti lo. Bawi ti khi B A W I timi bawi zong khi Bavi an ti hna. Kan i thei kho ti lo. Bavi, Mavi an ti hna le sianginn ah si ah ma cu khawh cun zei kan ti la sizung sekhan te kan kal ta acozah he amah mirang pawl he kan i hawikomhnak ah khin kan min lo ning pi khin an kan auh tawn le a caan ah khin cun kan nih hna khi a chuak taktak tawn. I cu ruangah cun Mirang min cu cun Mirang min hi Lai min hin kan uar khun lawng si lo Bible min zong hi kan uar ngai hoi cu Bible min kan van i sak le cu tu bil cun Lai min kha kan van peh so rih te ko. I cu ca cun Denmark ah hin kan Mirang min lawng hi kan i thei dih hna le ka fanu hi Monica Dawt Kip Tial kan ti ka fapa hi Victor Ngun Lian Sang tin kan auh i kan Khrihfabu pawl ka hal hna le ka fanu min a theimi ka ti hna le a thei lomi an tam tuk. Pakhat nih lawng nih ka fanu min tling an theih kha. Keimah zong an van ka hal ve ciammam le an fale min kha Mirang min lawng in ka theih hna, Bible min lawng ka theih hna le Lai min ka theih piak ti hna lo. Hmun khat ah um ko mi kum 15, kum 16, kum 17 chung hmun khat ah a ṭhu dir i a tlong leng i a ei ṭi ding ṭi mi ka hawi le an fale kha do an Lai min bak ka hngalh hna lo cu. Van tuak man an Mirang min lawng ka hngalh hna. Kan i daw kan ti kan i daw ngai cu kan i kom ngai kan ti cu harnak ah kan i dirpi lai kan ti natein kan min hmanh kan i thei thlu lo cu cu dirhmun cu kan si cu sinabil ten cathiang nih zeitindah a kan ti ti si cun Pathian nih cu na ti na min ka min hi a kan hngalh dih le Hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh na min tling ka min tling hi an kan hngalh dih lawng si loin zeitindah a ti ti si cun keimah ta na si ti an kan ti Hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh keimah ta keimah ta timi nih hin aw sullam tam tuk a ngeih keimah ta timi nih hin sullam ngan tuk hi a van huap Voikhat ah thawngṭha chimmi pakhat ka ngai i thawngṭha chimnu pakhat nih a timi cu zeitindah a ti ti si ahcun an pa he zei kan ti la lam an len ṭinak i a cangmi thil kong kha a chim. I kan pa nih cun keimah ta ka ti le keimah lo bak cun ti kha si. Bia kan i kam zong ah khan kan i ṭhit um ah khan thi ah thi ah thihnak zong nih kan thihnak lawng nih kan ṭhen seh ti kha si ko. Zeihmanh nih ti kha si ko. Zawt ah na zawt fa ah ti si si fa ah rethei ah ti si le kha ai ṭhi ummi nih pastor te nih bia an kan kamter mi cu kan thei dih hna kha mu. Aw cu bantuk cun bia cu an kan kamter ve. Bia cu kan i kam le bia kan i kam mi man kha a caan hmanh kha a van rau lo ti. A rau lo i voikhat cu khuachung ah kan i chok ciammam le motor bak kha ai let ciammam le thing thingkuang a chung i ai setmi kuang pawl kha vung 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 cun a van tla le kanmah lei cun a ra thluahmah ciammam lo cu bak cun aw kan pa he kan kut kan i tlai i kan kal ṭi mi bak lo cu kan pa nih ka kut bak hi a thlah le a ka zam tak diam ti a ka zam tak diam keimah ta keimah ta a ho tlangval zong na zoh la lo a ho nungak zong na zoh la lo ti bia kan i kam lengmang mi cu a ho tlangval le a ho ta cu chim hlah motor ai let mi kuang kan lei i a van a van vai thluahmah cun kan pawng a phak lai cun ka kut bak ca ka thlah la ka kal tak diam ko ti kei zong kha ruah ka thei lo le ka dir ko le van that ah kan kal lak ah khan a va lan le a kai khawng lo ti cu bak cun kan pa cu a rak rai ka hmai ah ka khap lo tuk le kan nu darling ka ngai thiam ko ma kha ka ṭih tuk le zeitik zawn in na kut kan thlah i kan zam tak zong ka thei bak lo ka ti ti kha tuak hmanh u nu le va cio te kha van i tuak hmanh u nan nupi le phun dang no in tlangval hna bia na ruah no cun kha na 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 ning zalo ka lo ma kha na lungte cun nai nuam ziar lo kha kha nu le pawl nangmah zong na si ko lo maw nan pa nih cang chun na darling nih a si ko lo maw tlawmpal te nungak dang hna a van chon deuh le an van umṭi deuh an sin i umṭi deuh cun na thi ko kha te si ko lo maw zei ruangah keimah ta ti si cu keimah ta timi a sullam khi a ngan tukmi khi ka chim duhmi a si i minung nih cun cuticun kan si nain a ngaingai te ti si ahcun nu le va zong hi aho nih dah amah kan i khan khawh thil pakhat khat ruangah innchungkhar khar a rawk mi an tampi ka lo maw cu tluk cun keimah ta keimah ta tiah kan i ti i bia kan i kam ko nain cikhat ah pei kan rawh dih cio ko cu sina belte Pathian bia cu kha ka chim duhnak cu keimah ta timi mah ta timi a hmual kha ka chim duhnak a si mu sihmanhsehlaw cathiang nih zeitindah ti keimah ta an kan ti tikah hin minung nih keimah ta keimah nih dawt bikmi keimah nih duh bikmi kan timi he khan ai lo lo Bawipa nih sunparnak co ko seh cucaah cun ka chim duhmi cu na min ka min tling an kan theih lawng si lo Bawipa nih hin keimah ta ti an kan ti hallelujah cu ruangah cun kan thin a phan lo ding le cu ruangah cun kan ṭih lo ding le cu ruangah cun nifatin kan nunnak awlok chung in kan um lo nak ding hi a si Bawipa nih sunparnak co seh pahnihnak ah a ti rihmi cu Tithuk na than tikah na sinah ka um lai. Har. Harnak na inmi nih an tei lai lo. Mei alh na tam tikah an kangh lai lo. Harnak na inmi nih an hliam lai lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu Bawipa biakam a si. Cucaah cun nihin ah tuzan caan ah van chim ka duhmi cu vanmi hna nih nang le kei sinah Pathian nih vanmi hna hmangin vawlei ah minung sin i a rak len tikah hin na thinphang hlah ṭih hlah ti hi a si zungzal ko. Atu caan ah chim ka duhmi cu Bawipa nih na thinphang hlah ṭih hlah an kan tinak a sullam kha atu a tampi ka van chim. Zei ruangah Bawipa nih kan huhphenh lai caah na thinphang hlah ti si ko. Hallelujah. Zei chungin dah an kan huhphenh lai? Ningzahnak chung, mualphonak chungin, fahnak chungin, a phunphun chung Bawipa nih an kan huhphenh lai si. Na thinphang hlah. Hallelujah. Ṭih hlah, keimah nih kan huhphenh lai. Keimah ta na si, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na tonmi harnak nih an hliam lai lo, zeicah ti si ahcun keimah nih kan huhphenh lai caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu pei atu Christmas tiah kan ti lengmang mi, kan hngah lengmang mi na sin ka sinah Bawipa nih a kan phurhmi thawngṭha cu a si cu. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha a si ne si si ahcun Mary nih hin zeidah a ṭih ding a si timi hi van chim tlawm tawite a pahnihnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu atu ah ka chim cang. Mary cu kum 14 hrawnghrang minung te a si. Kum 14 hrawnghrang minung nih pa ngei lo in nau pawimi dirhmun a dir ding kha ṭih a si ko lo maw? Phan a um ko lo maw? Cu lawng si lo, anmah Judah miphun hna Cathiang kan zoh tik zongah zeitindah kan hmuh ti si si ahcun Genesis 38 24 bangah le bangah cun zeitindah a ti ti si ahcun Judah le Tamar kong kan hmuh lai. Judah a fapa le pathum le Tamar kong kan hmuh lai. I Judah nih fapa pathum a neih hna i a fapa upa bik nih nupi a ṭhit i a min ah Tamar a si. Tamar a si sihmanhsehlaw nau neih hlan ah a upa nih a thih tak. A changtu nih a van ṭhit nau neihter dingin ihpi ti a pa nih ti sihmanhsehlaw cu a changtu pa zong cu Bawipa nih a nunnak a lak ṭhiamṭhiam a ti. An hiang cemte a um i a pa Judah nih a timi cu kha Tamar na pa le inn ah va lawi a ti. Fapa hniang cemte a cut zat tikah hin nangmah cu nupi a kan ṭhit te lai tiah a ti. I cuticun a lawiter i sinabelte a fapa hniang cu nupi ṭhit a cut zat ko na tein Judah nih ai theihter lo i Tamar cu a au duh ti lo. Cu tikah cun Tamar zong nih khan hlawhhlang nu bantukin ai thuam i Judah kha a ihpi i zeitindah ti nau a pawi ti si. I cu nau a pawi thawng cu Judah nih cun a theih i aho nau kha na fapa nupi nau a pawi kha ti a ti. Nau a pawi kha ti an ti an chim tikah khualeng ah khan a ti khualeng ah khan dok ulaw chuah ulaw mei in va khang uh ti a ti hna. Le cucaah cun Cathiang chung kan zoh tikah hin zei kan ti la pa um loin pa thei loin nau pawi tikah hin zei kha kan hmuh khawh ti cun thillak in khualeng ah chuah i mei khangh a si. Mei khangh lawng maw si hlah e thah zong kha a si. Cucu cu nawlbia nih zong nih a onh lo. Zeicahtiah vacung pa duh ti si caah khan nawlbia nih a onh lo thah a si. Mah bantuk minung cu ti Leviticus 20 pahra ahcun thah siseh ti a ti. Le cuti si ahcun Mary hi va a nei ṭung lo tiah nan ka ti men lai. A hmaan va a nei rih lo. Sina belte in Mary cu Joseph nih a ham cangmi a si caah an i ṭhi um rih lo natein Joseph ta a si cang. Cucaah cun Mary cu Joseph nih ai ham cangmi Joseph ta a si caah khan midang Joseph si loin a dangdang sinin nau pawi ti theih a si si ahcun cu bantuk minung cu Judah phung ahcun mei khangh i thilak in thah ding a si. Cu dirhmun cu Mary nih ningzahnak vawlei i a hawikom nih e ti le nu le pa an ningzahnak le an fahnak le zeidang zeidang minung mai khah lonak cu um rih seh a nunnak tiang kha mei khangh a tong kho a si i a nunnak tiang kha thah a tong khomi dirhmun ah khan Mary cu a dir. Asinain belte cu lio ah cun Mary a ningzahnak le a phannak le a ṭihnak kha a pakhatnak ah a chia maw ti cun a chia lo. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A lungput te kha chim ka duh tuk ee. A lungput te kha chim ka duh tuk ee. Zeitindah Mary nih a ti ti si ahcun atu nai ah Cathiang kan van rel bantuk khan kei cu Bawipa salnu ka si ko. Hallelujah. Bawipa na chim bang cun ka cungah si ko seh ti a ti kha. Mary lungput lungput ah Bawipa na chim bang in ka cungah si ko seh timi lungput hi tuchun ah nang le kei zong Mary nih a ngeihmi lungput hi nang le kei zong nih nei ve ko usih ti hi nihin ah ka van in sawm duhmi hna si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa keimah cu na sal ka si ko. Sal timi nih a sullam cu zeithlah si ti si ahcun sal cu mah duh ning in um khawh a si lo. A bawipa nih a fial le a bawipa nih a tuahtermi le a bawipa nih a chimtermi lawng a chim i a tuah i a bawipa nih a duh ning lawng in a nung. nungmi a si. Cu nun cu Mary nih ai thim kha Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mary a thinlung Bawipa na sal ka si na duh bang in si ko seh ti a tinak nih tu chun ah hallelujah a ningzahnak vialte kha a chiah ta. A hmailei a cang dingmi thihnak, meikhanghnak, ṭihnak, phannak, kong ceihnak, mi hmai khah lonak, nu le pa hlawtnak, u le nau hlawtnak vialte kha a pakhatnak ah a chia lo. A chiahmi cu Bawipa a duhnak kha a pakhatnak ah a chiami a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tikah zeitindah a ti? Bawipa a ṭhawnnak Thiang Thlarau kha a cungah a phan i Pathian ṭhawnnak kha ai fu kha. Hallelujah! Mary nih a co i a cohlan bak in Bawipa na nawl si ko seh ti le cangka ten daw. Mary cu thlarau in chiti thu a si ciammam le a thiangmi a thiangmi Messiah Jesuh Khrih cu Mary chung cun van chuah cu cu a chuah khawhnak ding caah cun zeidah thlarau in Mary cu thuam a si ti si ahcun Thiang Thlarau cu a cungah a phan i Pathian ṭhawnnak nih a cungah a fut hnaw. Pathian ṭhawnnak nih a phua a thuam i Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a umpi tinak kha a si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Bawipa ṭhawnnak le Thiang Thlarau umpinak thawngin a nunnak ah zeidah a co ti si ahcun Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo zia kha a nunnak hmang in a lang i nihin ni ah tuchun ni ah nang le keimah ca nunnak tiangah khuaruahhar in rian a ṭuantu le bia a chimtu le hallelujah a si kho lomi a si khotertu a um lomi zong a umtertu Bawipa Pathian a sinak kha Mary nih nawlngaihnak ai thim i a thinlung a nunnak a zeizong cu Bawipa na duh bang in si ko seh tiah a peknak in a chuakmi thluachuah ro sung a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah a donghnak ah van chim ka duhmi cu nihin ah nu le pa hawidawt unau vialte hna zei bantuk lungput dah nihin ah kan neih ve? Zei bantuk dirhmun ah dah nihin ah kan dir? Hallelujah! Bawipa nih a duhmi cu na thinlung ka thinlung Bawipa pek kha a si. Bawipa pek ka ti tikah hin Bawipa nangmah na duh ning in si ko seh ti hi a si. Hallelujah. Nihin Christmas ni caan sunglawi kan van luh cuahmah tikah hin kum zeizah riamruam dah Christmas ni caan sunglawi hi kan luh e. Nihin Christmas ni sunglawi kan van luh cuahmah nak ah hin na thinlung kan nunnak kan sining hi Bawipa nangmah na duh bang in si ko seh tiah Mary bantukin na sal ka si ko cu ka cungah na duhnak cu tuan um ko seh tiah a ti khomi atu caan ah minung pa zeizah dah kan si? Nu le pa hawi dawt vialte hna thawngṭha ai hrawmmi vialte hna na ti cang maw nang te na nunnak ah? Na nunnak ah na ti cang maw? Ti ko hna u siu. Bawipa nih a kan kamhmi bia, Bawipa nih a kan tinhpiakmi kan nun i a tlin i kan tinco khawh nakhnga ding caah hin zeidah kan herh ti si cun Bawipa na duh bangin ka cungah tuah in um ko seh timi nun dawh kan herh cu. Hallelujah. Cucu nun kan nei hlan lo paoh cu Thiang Thlarau ṭhawnnak hin na nun kan nunnak ah a cawl kho lai lo. Pathian ṭhawnnak kan cungah rian a ṭuan kho lai lo, ai langh kho lai lo. Bawipa nih a kan tinhpiakmi a sunglawi tukmi thil khuaruahhar na ca i ka ca i a kan chiahpiakmi kan co kho lai lo. A fiang tuk ko mi cu Mary nunnak nih hin fiang tein a langhter ko. Ṭih maw ṭih e mualpho lai a ṭih maw Mary nih a ṭih tuk ve ko lai. Ningzah lai a ṭih maw a ṭih tuk ko lai. Nu le pa hlawt lai a ṭih maw a ṭih tuk ko lai. Miphun lak i zohchukmi si kha a ṭih lai maw? A ṭih tuk ko lai. A ṭih tuk ko lai. Meikhangh lai kha a ṭih hnga maw? Thah lai kha a ṭih hnga maw? Aho nih dah meikhangh lai cu a ṭih lomi kan um? Thah cu aho nih dah a ṭih lomi kan um? A ṭih tuk ve lai hmate. Sihmanhsehlaw cu dirhmun te cun dakaw hallelujah Bawipa nih kan nunnak ah bia a chim i Bawipa nih rian a ṭuan tikah cun a ṭha bik a si ko timi kha Mary a thinlung le a nunnak ah ai fian tuk cu. Cucaah cun atu caan ah nu le pa hawikom dawt vialte hna kan sawm duhmi hna cu zei bantuk dirhmun ah dah atu caan ah na dir? Zei bantuk dirhmun ah dah atu caan hi na phak? Zei bantuk lungretheihnak nih dah? Zei bantuk harnak nih dah? Zei bantuk zawtfahnak nih dah? Zei bantuk ningzahnak nih dah? Zei bantuk khuaruahhar vansang aunak nih dah na nunnak hi a khuh ve? A har na ti tuk maw? A fak na ti tuk maw? Christmas caan sunglawi thawngṭha nih zeidah a thar in kan nunnak a van kan theihter ṭhan ti si ahcun ṭih hlah na thin phang hlah ti si. Hallelujah. Ṭih hlah na thin phang hlah ti si. Ṭih hlah na thin phang hlah ti kha A chim chim sawsawh le a hngalh hngalhter sawsawh a si lo. Aw Bawipa nih ṭih hlah phang hlah kan umpi ko a ka ti ti i kan nunnak kan thinlung ah a si e ti amah Khrih naute Jesuh Khrih cu kan nunnak ah kan rak cohlan i kan thinlung ah Bawipa nangmah na duh bang si ko seh kan nunnak cu na salnu hi na salpa hi ka hruai ko tiah kan van ti le cang ka tin nihin ah nang le kei nih zeidah kan co ve lai ti cun kan nunnak ah Bawipa nih hin a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo timi thluachuah kha nihin ni ah nang nih na co lai i nihin ni ah kan nih nih kan co lai a si ko. Cucu kan co khawh nakhnga ding ah cun zei thinlung put in dah Bawipa cu nang le kei nih kan rak ton ve a herh le zei thinlung put in dah Bawipa cu nang le kei nih kan rak conglawmh ve a herh ti si si ahcun Bawipa kei cu na salpa ka si ko na chim bangin ka nunnak ah tuah si ko seh hallelujah Bawipa kei cu na salnu ka si ko na chim bantukin ka nunnak hin tuah si ko seh timi thinlung put he Bawipa kan panh tikah hin khuaruahhar thluachuah na chunmang zong i manh awk na hngalh lomi hallelujah na ruahnak zong nih a phak khawh lomi thluachuah luatnak teinak nun ah Bawipa nih an kan hruai ko lai timi te kha hika hin thazaang pek kan duhmi hna sile thawngṭha kan i hrawmmi kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.